Hupasahat ma tu ho boru nami on, asa adong ho ito mamodamodai parumaen. Molo parumaenmon, ingkon siajaran do ho. Jadi hupasahat ma tu ibotongku, asa ibotongku mangajarajari parumaenmu ate. Jadi songon ulos pansamot, manamot di na uli ma on, manamot di na denggan, tu tingki na naeng ro. Hinorhon ni naung taundurhon nangkin hela nami, i ma anakmu, boru nami, i ma parumaen. Nunga tung tangkas nangkin didok pandita, sisada roha, sisada pingkiran. Anggiat ma manjangkon badanna, manjangkon ma nang partondionna. Ito, molo nilai ni ulos ternilai do. On ulos ni badanmu ma. Molo ulos ni tondim, Amanta Debata ma na mangulosi da ito. Asa sahat tu tingki na naeng ro ulos pansamot on. Hudok sahali nai, manamot di na uli ma on, manamot di na denggan. Jadi on pe nuaeng, andorang so hupasahat hata na uli, hata pasupasu, hata tangiang tu Amanta Debata, amang na malo nami. Baen ma jo gondang lialiat i. Dohonon nami ma hata ni natuatua. Asa bintang na rumiris ma i ombun na sumorop di dolok ma Purbatua. Di anakmu dohot di parumaenmu boru nami on. Tubuhonon nama na riris, tubuhonon na boru torop. Jala na sahat ma i saur matua. Ima tutu. Asa andor hadungka ma i togutogu ni lombu, tali pasa ma i togutogu ni horbo. Di ibotongku, nangnang ma ho pairingiring anak, patogutogu ni pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Asa sahat solu ma i sahat tu bontean. Nunga dipasahat ho be adat na gok tu hami hulahulamuna. Leleng hita mangolu, sahat ma hamuna tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Asa nyopi sipir ni tondi, pir ma tondim ito, sahat ma ho tu saur matua tu tingki na naeng ro. Horas, horas, horas.